Ha Akashvani Kohima, khihni June khinu 28 nimung kam chiki 2023. Kheakü thuruk kingbah atükheak 25 tsokhelande isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khihni yapsu hansode thiyusheakbo kheamkheashihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. Midan kiulongthsürü Neiphiu Rionü ID&C Department tüsho NRE Department bolung rhimode arükhibo kheahlobah küdang ludo. Longleng District Administration nü thakhi ha ki Pongching kiulong ching acute gastroenteritis tuksü khide pukngude tuksü ki ju thüngü tsükhi nüade alümkhi sü yungde thado. Tüsho Kohima ching Sustainable Development Goals dün athunurü limberü training küdang tankihdo. Thiyusheakbo akhinashude kheamkheashihchoh. Nagaland midan kiulongthsürünü khihni Information Technology and Communication, ID&C Department tüsho New Renewable Energy Department bolung rhimode arükhibo kheahlobah küdang ludo. ID&C Department lung midan kiulongthsürü yo küdang ching state ching digital technology nü amishihbah lünso rükriako tüsho kukrukbo inübah dün atsangachihdo. Rionü thakhi api yo government nü smart yungsho athilihkhi, akheahsokhi, ilikhukhi, alokhukhi tüsho rükri amütsü mahorükhi government thsükambah mulong jihde lade thado. Midan kiulongthsürünü New and Renewable Energy yo department nü ke apungshak sühmüh kheak mikinshihbah ani yo sühmüh hode tsün thua lukhukpü rhimokhitkhi dün asühkhi mükheahshihdo. Rionü athakhi state government yo policy ju ke apungshak mütsüminshihde athilihnü ani yo sühmüh hode tsün thua lukhukpü thsungkheakde thado. Longleng District Administration nü thakhi Pongching kiulong ching acute gastroenteritis tuksü küpü mihtsürü ahihkhüh thüngü tsükhi hode khide pukngude tuksü ikheahde alümkhi ju jumonü yungde thado. Longleng District Deputy Commissioner nü thakhi State Public Health Laboratory tüsho Public Health Engineering Department nü tsüde kheahbah amükheahshihkhi tuksü khibo ju thüngü tsükhi hode a de alümkhi sü yung yungsho ju hing thüngü yinpung lamonü yungde mükheahshihdo. Investigation report ayan tsühyungbe müneankhi ju tsüde müsüh mürakhi mülakhi nü tüsho E. coli tüsho Staphylococcus aureus bacteria arüzahmonü a de mükheahshihdo. Chief Medical Officer's Office, CMO Longleng nü amükheahshihkhi tsühyungbe tikihkhi ching E. coli zahkhi nü fecal thsüminkhi hucho tüsho tsühyungbe tsüde mümüsühkhi amütsan a de thado. CMO office nü public bo kilim arübe kim ching harok müdünjishihpü müsüh mürado de alapü thakhido. Hadükheak Deputy Commissioner nü Longleng Town ching kheakü thüngü yinpung khimshuh lopü thiyukhüm jihdo. Khihni Kohima ching Sustainable Development Goals dün thiyumük Nagaland ching Sustainable Development Goals ju nihbe lapung ching lakhi ahorü pü rhimo ching athunurü limberünü rhimopü dün kheak athunurü limberü training tankihdo. Ha münchi ching bebü Nagaland chingnü district 16 chingnü athunurü limberü 500 mokhitdo. Nimung mahne training jihkhi ching harü limberübo kilim kheakü Nagaland yo SDG yo kuhi tüsho Nagaland SDG Vision kam chiki 2030 yo government ju nihbe lo chingnü akhiukkhi lang ahorü khukshihpü training jihbah. Ha training hode state ching yo athunurü limberübo shoru khukshihbah tüsho arübo kilim rükriako jihashihpü kim jihbah. Münchi ching hapü dungpü thsübah School Education and SCERT yo advisor Dr. Kekhrie Yomi nü athakhi khihni lomi ju jahki de üpü thsungkheak lang küpük ngükhi yungde zuzu thsüde lapü khukpü yo rükriako she küpükchoh de thado. Apinü thakhi khihni alomi ching rhangdung lapü thsungkheak lang küpük ngükhi kim ching ha isa nihbe lapung ching küpük lakhi chingnü atsokhitpü aso rükriako yimkhitpü yinüpü lakhi dünshe thado. Principal Secretary, Planning and Development Commissioner R Ramakrishnan nü thakhi Nagaland nü mutuklode lang SDGs bo akuk ngüde üchoh de thado. Tütüshe Yomi nü thakhi khürü dangpungbo ching tsüde mürhimo khukde lapung district tüsho state level ching thsüleangde üpü yinüpü lade thado. State ching akhuhbe thsüde Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA le Directorate of Information Technology and Communication thsürachihbah le khihni Kohima ching IT blackout tüsho cyber attack dün mock drill ludo. Department nü cyber küpük tüsho state machineries kheak küpük ngükhi kuhi ruk thsükham kheak mock drill ju atükheak mahsam ludo. Ha kim ching departmentsbo ju cyber attack hode IT blackout thsüki ju thsakamloshihpü rhimoshihkheah. Ha münchi ching adungto thiyumük thayukde Advisor for New Renewable Energy tüsho NSDMA Z Nyusuto Nyuthinü departments alala kilim arihakopü tüsho harok kim dünjichoki akukpü rhimo azopü thado. Thiyusheak hanrübo kilim Joint Chief Executive Officer NSDMA Home Department Johnny Rongmei nü thakhi harok mock drill ju cyber attack kim thsungkheak rhimo azokhi tüsho rhimo kukhi kheahpü thsungkheak luchoh de thado. State nü cyber attack thsungkheak rhimo azokhi dün keokhichoki Rongmei nü athakhi alomi ching isa lang yung tütüshe alomi she alala hadürü kuhi ju yipto kukbah de müthakuk de thado. Tütüshe apinü athakhi mürang mükhüh datasbo ahühkhipü thsüchoki yungsho harok kim dünjichoki thsungkheak apu apu limro thsakhama zolah de thado. Ha All India Radio chingnü mutuklode thiyusheakbo kheam mükheahshihchoh. Nüsanü harü thiyusheakbo ju News on Air app tüsho YouTube channel AIR News Kohima chingnüshe anikhukbah. Tüsho arübe July 3 khülang chingnü isa Yimkhiungrü münchi ju thuruk kingbah atükheak thürü chingnü atankihbah. Mitan kiulongthsürü Neiphiu Rio nü Dimapur Airport ju atoloshihpü thsungkheaknü kheahlodo. Tüsho apinü Monday nimung ha ching rhoa kheahchoki mitan kiulongthsürünü kheakü airport officialsbonü kuruk airport ju atoloshihbanü jurübo thsungkheak mükheahshihdo. Tüsho official report ayan mitan kiulongthsürü Neiphiu Rio nü Dimapur Airport apimbe kheampung ju akheamchoki tüsho ulungchoki thsungkheaknü passengersbo kilim küphuk müjihpü thsungkheaknü rhimojihpü mulongjihlah de thado. Tüsho Dimapur Airport Director nü mitan kiulongthsürü kilim ha rhimobo ju arübe kam 2024 March 3nü abanbah de mükheahshihdo. Akashvani Kohima nü kheakü part time correspondents IPTCs Kohima, Peren, Phek tüsho Mon District thsungkheak applicationsbo jihpü thsungkheak ju July 3 khiungde kim jihdo. Ha ching application jihnerübo candidatesbo ju mürang mükhüh arü criteria hode thülün alasho arü yo application form ju ajihshihpü mükheahshihdo. Tüsho yihnüpü lakhi amikheah detailsbo application form ching zahkhibo ju News Section Akashvani Kohima ching office kim ching arübah ajihshihpü mükheahshihdo. Advisor to Chief Minister Abu Metha and Advisor Industries and Commerce Hekani Jakhalu nü Nagaland Handloom and Handicraft Development Corporation Limited Dimapur ching yübah le Monday nimung officersbo kilim asokashihdo. Metha nü ha asokashihchoki officersbo kilim kuruk corporationsbo tüsho state missionsbo tüsho arünü rhimode arükhi tüsho arü küphuk ngüde alakhi alala thsungkheak atsangashihdo. Tüsho arübe kim ching kuruk rhimode yübah ju mükheahkhi küde azobanü jurübo she alala atsangashihdo. Tüsho apinü athakhi kheakü yo government nü mission alala ju kuruk rhimode yübah jurübo ju thsüde kheahchoh de thado. Tüsho Metha nü athakhi kheakü economy study state nü harü rhimo corporation tüsho missionsbo ching ha sho küdükhüh bahcho tüsho state nü sho küdükhüh ngülochonü harübo alala akheahbah de thado. Tüsho Advisor Industries and Commerce Hekani Jakhalu nü she kim anikhüh kheak thiyu thayukchoki apinü officersbo kilim arü küphuk ngüde alakhi tüsho mihtsürübo thsungkheak alala thsürübah le arihakode thsüde rhimopü thsungkheak thakhido. Chang Khullen Sechang CKS nü mitan kiulongthsürü kilim kheakü Foothill Road Project ju mashude rhimokhambü mükheahshihdo. Tüsho CKS President Nüngsang Lümba tüsho General Secretary Junction nü thiyusheak akhiukshihkhi ching athakhi kheakü 13-pü Nagaland Legislative Assembly mitan kiulongthsürü Neiphiu Rio bukkhüpnü kheakü Foothill Road Project ju NEC Assembly 13-pü ching yido. Tüsho Rio nü harok lümlung lade mihtsürübo thsungkheak lümjihde rhimokhi dün CKSbo nü she ha yo government nü ha yo project ju mihtsürübo küphuk ngükhi chingnü khümkhitpü thsungkheaknü nanü azanchehbah de mulonglam lakhi. Ato kiulongthsürü Narendra Modi nü athakhi thiyamdung abande thiyambuk alala thsungkheak thiyukhüm khülang lasho juruk ju lomi ching citizensbo alala thsungkheak uniform law lapya de thado. Tüsho BJP workersbo Bhopal ching khihni arü kheak thiyu asokachihchoki Modinü athakhi India yo constitution chingshe citizensbo alala kheak kheak michihkhi mülade thiyukhüm khülang thsakhambah thsungkheak zahlah de thado. Apinü athakhi opposition partiesbonü mihtsürübo rukachih alan akhiukshihpü thsungkheaknü Uniform Civil Code yo mung ahorchoh de thado. Tüsho apinü opposition partiesbo ju ha ju vote bank politics ahorchoh de thado. Thüngüh tüsho Tening Town area ching tüsho ju kiulong 50 de kheaknü shi ayinrü tüsho athulorübo alala ju rijihdo. Additional Deputy Commissioner tüsho Administrator Tening Town Council T Lamlila Sangtamnü thiyukhüm jihkhi ching amikheahshihkhi ha thiyukhüm ju thiyusheak müjihlochoki khiungde akheakbah de thado. Tüsho ha ching thiyukhüm jihkhi ching athakhi ha ju public Tening area yo publicbo yo health thsungkheak ah de thado. Tüsho ADCnü general publicbo kilim ha thiyukhüm ju tsüde ahorübo thsungkheak mükheahshihdo. Tüsho sherübo thiyukhüm thsümünimbanü arübo kheak yakzan hobah de mükheahshihdo. Thiyusheak kheakü arün thsüde adungto yumükbo khülang mükheahshihchoh. Midan kiulongthsürü Neiphiu Rionü IT&C department tüsho NREC department bolung rhimode arükhibo kheahlopü küdang ludo. Longleng District Administrationnü thakhi hakhip Pongching kiulong ching acute gastroenteritis tuksü khide bukngüde tuksü khi ju thüngüh tsükhi nü de alümkhi ju yungde thado. Tüsho Kohima ching Sustainable Development Goals dün athunurü limberü training tankihdo.